Na better guy be, I no kill person. If you see me for your shop again, use cutlass cut my leg. God punish you. Rubbish. Hey! Bros, abeg help me with your phone, make I call my mama for village, abeg. Abeg, abeg. Bros, do fast, I no get time o. No wahala. Hello, mommy. Call Bros Emeka. Eh? Yes, at DPC. Hey! Tell them that if anything should happen to me this December, may they hold this betting shop. Hey! Yes, exactly. From January to December, all my income. Yes, na wetin I dey tell you. If I work, they collect. I go suffer from January to November here. I wan buy small thing come village. Now they don carry the money. Bet. They don kill me. I'm not doing again. If anything should happen to me this December, may they hold Bet9ja responsible. This boy, wetin dey worry you sef? Eh? Wetin dey worry you? Shey I no wan, una no dey play game for this boy, una no wan hear, abi? Eh? Why you dey spoil my business? If they no give me my money back, I no dey comot for the shop. I no go comot. You go kill me. You go kill me. I no go comot for the shop. When you come beg this game, they beg you. Person carry you come. Una go kill me for the shop. I'm not going anywhere. I no go comot for here. Comot for my shop. I no comot for here. I no comot for here. Una kill me. Comot for here. Idiot. Huh? They force you make you come play game. Anybody force you? They marry to play game because you come dey play game. They tell you say na for small children. Any day wey I go catch you for my shop again, you go see wetin I go do you. Never reach 18 years, you wan play game. Nonsense. You get winch?